Kopusi nang tum nang munpi aphan kalili kalang ke putap aret lauha nang pu avema nang tum. Nang tum nang reng keso kang tung di. Nang tum ke ladak ahem ke nang dodun delo pute pipot lau ke wang tulang ke ha. Pone tum nening ke hang penle ke wang kali nang bongsi nang ke hang si ke wang bor icot. Ik epei epo aphan akoy pitapri epei epo thang take chokche avenesi ke hang lau padonang. Lapen epei epo ke thang ta pupe ke netipi aphan ke Sarpi Sarbura aphan langselet kertang pusi kaning je chot ke. Po jong sinang tum ne tum aphan nang langselet pik pulau te ne tum ke chedam thujui po. Dam nang nelo pei pen po tok ik pipochi nang epei epo aphan ke langselet aret mati. Ti ikkamatha parsik thanang epei epo avete etum pirthe dodun longji puhe nang matha tha ha etum bikhraya hut pen nang pathe nang pading lapen lauta nang pacharli lang lahai nang ning avema nang non nang voreng avarsai kelongta epei epo lo nang pacharli ajoine si kelong lo ik matha chetha nonta apor dolang ik ning cherui thanang epei epo aphan ke chelang selet nang ne ker tanglo ahok lo nesi ke chok chelo ne piso alam karju ajoine ne henopik an lo ne phan nang dia det non pei pen po pini pen ke etum do rapet thak rapet nang chebo hong ching chek ave pin pen reng dok reng ni pen lo kapori selet sala kaita fun kelang anbet lo ke teksi Pinikin ng papobat ng ponang fansalakay talasok kartun kelang siar niya por ke padam. Terang asang hoko pusi nangli anosoki pi afan keteng aret hailo nangli pu avema nangli. Chainong chilong afan keteng ason si nangli keteng ko pusi lason kecomatalo nangli. Lo pori selet pik titimung asang hola si kesap palang mejot populo. Kaita kartun kelang pensia por arni kepadam nelita ning kejang jeong lo. Osomar afan ketan kapareke keteng ke chokpen nang neke nang li lam tu landok pen si bujay nang jike. Jong si nang li laso oso afan ari kenteng grup pulote ke sung jike nang li tumape apwa tumulo. Please terang asang oteng de trinoy pinipen ke nelisi nang chonong grilo. Nang li ke nang liso afan keteng ke choklok bang Osomar kawe atung ke aning ke chepa oilok. Ako jong si nang li non ason chokwer jilang pulote nelicho ora rompo terang asang ho. Nelike nelisopo enuvetta kopay kelang no ajok bangso apirte pencheo nang koklo. Nelitung ke penanso talaso ajoine si kaike taning karong avetera nga sango. Sita nang litung ke nang liso manafang kacheteng ke choklok. Ahoklo nang li ke puta neli chok chepik anlo pinipeng ke neliso afan cheteng telo. Fan nang dia det non pay manay ne chok chedet lo nang fan lason nang teng tedet nang ji apotlo. Pini pengkera nama semesi enlo nang chok chelo pi manay. Ne jong si nang pan nang chok det pulote ne pan pi manang kiviji nang vinon. Ning chepa ui areta alea velo sarpi esopo ke hasin ning ang song si dolovang velo. Eko pay jong si nang tanglok pulote chepa joku nelo sarpi lahepen kening chepa oi nang nelo. Esopo ta hareng dok reng ni ing samjin adim si kedam lo sarpi. Etum ta mo chetong dun po sarpi dam jo cheki etum ta nang panghong ding nang. Hi guys, koson lo. Ajak ding klue pi nang tuman tinuan ceklang chuluyo. Koson lo rasto lama jan bangke nang tum. Jong si nang tum kilang pending sam pulu tang te comment box long na pachim jani tha. Lapente kumane jong si follow le lang pulu tang te follow da tha. Lapente jong si nang tum YouTube long lang bom pulu tang te subscribe da tha. Lalo. Lapente daso video ang tuni li salam chupo. Ang tum chohong dino. Rabjin pen ang tum thino wani po. Asi kapre ka video long le chitong chuna. Bye bye.